Shalom shalom nshuti z'umusaraba ndanezerewe uyu munsi kubona kano karyo keza kugira ngo sangire namwe abakunzi b'Imana ndetse n'abakunzi ba ino televiziyo yanyu chaîne ya Burundian Gospel TV. Uyu munsi ngira ubuntu bwo gusangira namwe amajambo y'Imana, nizera neza nakekeranya ko agiye gufasha ubuzima bwawe kandi ubuzima bwawe butagiye kuguma uko bwari buri. Aya majambo ngiye gusangira nawe na majambo yafashije ubuzima bw'iwanje, na majambo yanteye intege, na majambo yamenyesheje neza umugambi w'Imana ku buzima bw'iwanje. Nagiye gusanga hano muri nosi nta kibazo gikomeye nkuko umuntu ashobora kubaho atazi ico ari ngaha muri nosi, ico aje gukora, umuntu atazi impamvu yiwe y'ukuremwa. Ariko nifuza ngo hamwe nano majambo ngiye gusangira nawe umenye neza ko igihe Imana yakurema ntiyakuremye kuko yariko iratakaza umwanya, ntiyakuremye kuko yabuze ikindi kintu ikora. Imana yakuremye kubw'impamvu, yakuremye kubw'intumbero. Muze kubwira abantu nimba waraje hano muri nosi, nagomba kubwire ngo waje kubw'umugambi w'Imana udasanzwe. Hari indoto Imana yari ifise, hari ico Imana yifuje gushitsa ngaha muri nosi, hari ico Imana yifuje gukora ngaha muri nosi, ariko ico nshobora kugikora ubwayo idaciye ku mwana w'umuntu. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo amapfizi y'intama canke impene n'amafu ntivyaguhimbaye, ngo ariko wanteguriye uwanje mubiri kugira ngo ushobore kunca mugira ngo ukore ivyo wateguye gukora ngaha muri nosi. Rero nagomba kubwira nshuti mukundwa uri kuranyumviriza yuko Imana irifuza vy'ukuri kugira ico ikoranye nawe ngaha muri nosi. Umenye neza ko muri no runganwe hari ico Imana ikwitezeko, hari ico inosi ikwitezeko. Muze kubwira abantu igihe cyose Imana ikeneye gukora ikintu ngaha muri nosi yamye ikeneye umwana w'umuntu. Ikibazo dufise si Imana, ikibazo dufise si ubushobozi bwayo, ari ikibazo dufise ni disponibilité y'umwana w'umuntu. Ijambo ry'Imana tubwira muri Yohana 5, umugabo yarahagwariye imyaka 38 ku kidengeri cyitwa Betisida. Birivuga ngo yari afise umuntu wo kumuterera mu kidengeri igihe amazi yaba yiburutse umarayika ayiburuye. Ijambo ry'Imana tubwira yuko Yesu igihe yaza ngo amenya yuko amaze igihe kinini agwariye aho hantu. Maze ako kanya aramubaza, mbega urashaka gukira? Nawe aramubwira ngo nta muntu ufise. Ni kuvuga ngo ikibazo yari afise ni kwari gukira, kuko gukira hari abandi bakira. Iyo myaka 38 hari abandi benshi bakira ingwara zaba zabafasha, ariko uyu mugabo icyatuma atakira igitangaza ciwiwe yari yarabuze umuntu. Uyu munsi nagomba kubwire ngo iki gihugu cacu inosi eka ishengero ndetse n'imiryango nimba idashoboye kuronka umuntu Imana icishirizamwo, hariho ivyo Imana tazoshobora gukora ku buzima bwabo. Ariko nagomba kubwira wewe uri kurankurikirana ngo uri uwo Imana toranje mu gihe nk'iki kugira ngo ukorere urunganwe rwawe ivyo Imana yateguye kera kugira ngo bashobore kubigenderamo. Nyuma dusange ano majambo ari mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 13 turasoma ku murongo wa 36. Ijambo ry'Imana tubwira ngo yamara Dawidi mu gihe ciwe amaze gukora ivyo Imana igomba, arasinzira ahambya abasekuruza arabora. Amen. Aya n'amajambo adasanzwe atwereka ubuzima bw'umuntu w'Imana yitwa Dawidi. Dawidi birivuga ngo n'umuntu afise umutima havuye w'Imana hacakurikira uwiwe, n'umuntu Imana yaraba by'ukuri kumva ko yishimiye, n'umuntu ataruko yari parfait, yari afise ama imperfection menshi. Turabona ko ivyaha, turabona intege nke zitari nke ku buzima bw'iwiwe, mugabo ivyo Imana higeze ibishaka ko umutima, kuko hari umundi mutima yari afise utandukanye n'uwabandi. Biravuga ngo igihe cyose yama afise umutima wo kwihana. Umunsi w'Imana yamucaguje ibihano bitatu yo muhana bivanye n'ico yari yakoze. Yari yasambanye, nyuma yaho umugabo wo mugore yasambanije aramwicisha ku rugamba. Ivyo bibabaza Imana, mutuma ko muvugishwa n'Imana Natani, maze Imana imuhitishamwo ibihano bitatu. Muri ivyo bitatu Dawidi yavuze ngo ico misemwo ni gupfira mu biganza vyawe, ni kugwa mu biganza vyawe. Imana ntivyakunda ko ibikora kuko yari afise igihe cyose umutima urokonesa amayerero yakoze hama agahungira ku Mana. Uyu Dawidi biritubwiye ngo yamara Dawidi mu gihe ciwe amaze gukora ivyo Imana igomba. Yamara Dawidi mu gihe ciwe amaze gukora ivyo Imana igomba. Indi version y'icongereza avuga ngo Dawidi amaze gukorera urunganwe rwiwe ivyo Imana igomba.
ntawe Imana yaremye kubw'igihamana, ntawe aje ngaha muri nosi kubw'amaksida, ntawe aje ngaha muri nosi kuko ataco aje gukora. Buri muntu wese ari ngaha muri nosi arafise impamvu yatumye aza ngaha muri nosi. Iyo mpamvu bwiza kuyidekuvura hejuru ubuzima bwawe. Iyo ni nyegejemwo vyose ukeneye ku buzima bwawe. Nta kindi gikomeye, nta bundi butunzi bukomeye ngaha muri nosi uretse kumenya neza ko hano muri nosi waje kugira ngo ukorere urunganwe rwawe ivyo Imana igomba. Ivyo Imana igomba ni biki? Imana yifuza ko abantu batabagwa, yifuza ko bayimenya. Ivyo Imana igomba ni iki? Imana yifuza ko abantu bamenye neza yuko hari umuremyi yabaremye. Uyu munsi turabona abantu babaho womengo nta cabaremye, bivanga bakora ivyaha ko bashaka, binezereza. Biravuga ko ubundi nta muntu yabwiza kubaho yinezereza. Biva ngo cyatumye apfira bose kwari kugira ngo abariho babeho batacinezereza, ariko baba banezereza uwo bapfiriye akabazukira. Abikono ba 2:5-15. Icyo Imana igomba ku buzima bw'umwana w'Imana wese, icyo Imana igomba heza ubuzima bw'umuntu wese yaremye, nuko bwa mbere na mbere tuyimenya. Inyuma yo kuyimenya tukayihindukirira, sivyo gusa tugakora ibinezereza umutima wayo. Ivyo igomba n'ijambo ry'Imana riko ratubwira. Bitubwiye ngo Dawidi mu gihe ciwe amaze gukorera urunganwe rwiwe ivyo Imana igomba. Wewe uri kurankurikirana ndagomba kubwire ngo hari ico inosi ikwitezeko, hari ico umuryango wawe ukwitezeko, hari ico ishengero ikwitezeko, hari ico isi ikwitezeko. Eka nagomba mvuge ngo hari n'ico ubwami bw'Imana bukwitezeko. Umunsi umwe Yesu atuma abigishwa be barababwira ngo nimugende muri ya mihana yo hepfo, maze muraza kubona inyana y'indogoba iziritse, hama muyiziture muyizane. Nimwahurana nyene yo akababaza ngo muyijanye he, mubwire ngo databuja arayikeneye, databuja arayikeneye. Ano majambo aramuhezegira cyane. Yesu yavuze ngo uyimutize, Yesu yavuze ngo mumubwire ngo databuja arayikeneye. Ubundi tubonwe ngo ntiyari bwiwe, aho bari bagiye kuyizitura yari ifise nyirayo. Mugabo Yesu avuga ngo mumubwire ngo databuja. Mani majambo nubwo ubonwe ngo ni gwawe, ntabwo ari gwawe, ni jewe umuremyi w'isi n'ijuru. Rero ico nkeneye ndacakira ndaciya kugira ngo ndagikoresha kubw'icubahiro canje. Birivuga ngo akanye bayimuzaniye ayigenda kugira ngo ashike i Yerusalemu. Niyo yagendeye kugira ngo ashike i Yerusalemu. Ubizana kubwira ikintu kimwe, tugiranywa niyo nyana y'indogoba. Yesu haraho yifuza gushika, haraho yifuza kugenderera, haraho yifuza kugerera. Ariko ivyo nibishoboka adafise inyana y'indogoba ariko aragenderako, adafise umuntu ariko arakoresha. Biravuga ngo Imana iri mu ijuru icishiriza mu bantu. Igihe cyose Imana ikeneye gukora ikintu ngaha icishiriza mu bantu. Igihe hari ikeneye kuza hano muri nosi yaciye mu mugore yitwa Mariya. Igihe cyose Imana ikeneye gukora ikintu irakeneye umwana w'umuntu. Tutumukundwa uri kuranyumviriza, nagomba kubwire ngo ntiwaje ngaha kubw'igihamana, hari umugambi Imana ifise hejuru ubuzima bwawe. Imana yifuza gukora urunganwe rwawe ivyo yagambiriye kuva kera. Uko Dawidi amaze kumenya ko ngaha muri nosi yaje kugira ngo ashitse umugambi w'Imana, akora ico Imana igomba, yarabikoze akorera urunganwe rwiwe. Mbega nawe uriko akorera urunganwe rwawe? Wewe uriko uranyumviriza, wewe uriko urankurikirana, ese uriko akorera urunganwe rwawe? Mbega abo mugendana aho ukorera bariko barahishurirwa Kristo biciye kuri wewe, ko atawundi yabatumye ko atari wewe? Biravuga ngo ndatuma ninde tubwira. Yesu aravuga ngo ndi hano nabari jewe utuma. Tutsi mukundwa uri kuranyumvira, ndagoma ngo ufata akanya wiyumvire kubijana nano majambo. Urunganwe rwawe bagukeneye. Hari abantu bariko barapfa bakeneye ubuzima bwawe. Hari abantu Satani akatwaza amanyama bagukeneye uyu mwanya. Biravuga ngo rivuga ivya Yesu Kristo mu Nazareti, ingene Imana yamusize amavuta ikamusuka ko muhemu wayo kugira ngo agenda agirira neza abantu, cyane cyane babandi Satani atwaza amanyama. Tutsi mukundwa uriko urankurikirana, ndagomba kubwira ngo urungano rwawe ukeneye. Gira ico ukore urungano rwawe muri kino gihe kugira ngo ushobore gutabagwa. Vuba cyane Yesu araza, vuba cyane Yesu aragaruka gutora ishengero. Mbega niyagaruka azosanga ufise iminyago wanyaze, ubwami bw'umwijima. Mbega niyagaruka azosanga hari ico wakoreye urungano rwawe, hari ico wamariye urungano rwawe. Birivuze ngo Dawidi yagiye gupfa kuko ahejeje gukorera urungano rwiwe ivyo Imana igomba. Ico nakwifuriza uri kurankurikirana nuko ubuzima bwawe bworangira wova mu mubiri
uhejeje gukorera urunganwe rwawe ivyo Imana igomba. Hari vyuzuye muri wewe, hari vy'Imana ashize muri wewe. Biravuga ngo dufise ubwo butunzi mu nzavya zibumba, biruzuye muri wewe. Muri wewe hariyo vyinshi ushobora gutabara ubuzima bw'abantu. Icompa uyu mwanya ugatangura kubadisponibiliza kuba bikeneye, ugatangura kubera inyishu abami cyane cyane urunganwe rwawe. Ivyo bizotuma vy'ukuri Imana yacu ihabwa icubahiro, ishimwa muri vyose. Yesu niyaza azosange hari iminyago wanyaze ubwami bw'umwijima. Imana ibahezegere cyane mwebwe muhejeje kudukwikana kuri no chaîne yanyu ya Burundian Gospel TV. Nizere neza ko ano majambo afashe ubuzima bwawe, umenye neza ko urungano rwawe rukeneye, kandi icyo usabwa ari uko ico cyose Imana yagushizemo ugitanga, maze abantu bakarusha kugirirwa neza. Imana ibahezege cyane, muruse kugira umunsi mwiza. Murakoze.